Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Shalom. Selamat hari Minggu Advent Paupaton ma dihita saluhutna. Andora sautapuka parmungguata di Minggu jam 10-on martangiang nahohom maita di bagasan rohatabe. Amen. Marende mahita sian bukuende. Mari hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopa langit, dohot tanoon. Amen. Patugijang ma tohang muna, hamu ale aka harbangan, patugijang ma hamu ale aka pitu sia narobi, asa bongot rajani hamuliaon. Ise ulang ni raja ni hamulioni, ima Jahoba nagogo jala ulubalang, Jahoba ulubalang di hamusuon. Patugijang ma tohamuna, hamu ale aka harbangan, jala patugijang mahamu ale aka pitu sia narobi, asa bongot raja ni hamulioni. Ise ulaning ibana raja ni hamulioni, ima Jahoba sebaot, ibana dorajani hamulioni. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale amanami jala debatanami. Namandok moliate dohami tuho sian nasar rohanami. Allah disuruho anakmu, Tuhan Yesus Kristus, na paluh kami sian dosa dohot hamatean. Hupangi dohami, sai patiur, jala rajai mahroanami, marhite-hite tondi perbadiai, asa unang huroanami, mida hamet metonai. Urupi hami, asalam hutanda ami ibana, raja nangroi, si sombau ni sandok jolma, na dilihat portibion. Amen.
Tangyo kamu ma pati ni debata di minggu Advent Paupaton, ima sian Yohanes 10 ayat 10. Songonon ma hata ni debata. Anggo panako hola manakoi maneati jala mangago do umbayan naro. Alai anggo au asadong hangluan dinasida pola marlobi-lobi dinasida umbahen naro. Atong rap magigogogo mahita sian Tuhan debata lau mangulaon na umbar tu patitna. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon na umbar tu patitmi. Amen. Tatopoti ma dosata negodangi martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama parasi roha. Dang lomo roha midahamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadikon dalanna asa mangolu ibana ido dipangido roham. Alani umbain pangido hami sai sundati matoru-torum asauna makonai betu hami. Sai sesa sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Sai pargogoi mahami asa margogo hami mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tu hasesani dosata. Songonodo pakalolong ini debata di Portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unam mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan nasaliling nililingna di ibana. Hasangapon ma di debata na di kijang. Amin. Oh
Turbu epistel di Minggu Advent Paupaton, ima nata surat sian Rom bindu 15, mamuka sian ayat pitu sahatro di ayat 10 tolu, rap mahita menjasa marsikat sori. Songonama tarsurat. Di baheni masih jakonan mahamu songon pajakon ni Kristus dihita baen hasangapon ni debata. Ai ondo budok nongga be pamoloi di akan atar sunat do Kristus alani hasitongan ni debata lao pahoton baga-baga natu aka opuna jolo. Alai dipasangap aka sipile begui do debata alani asi ni rohana songon naun tarsurat. Alani do pujioku ho di tonga-tonga ni aka sipile begu jala endeonoku ma goarmu. Jala didok dina asing muse marolok-olok mahamu aka sipile begu rabdohot bangsona. Jala dina asing muse puji hamu ma Tuhani sude hamu aka sipile begu jala pujioni saluhut aka bangso ma ibana. Jala didok si Jesaya do muse adong masobot urat misi Isai jala hehe mana manggonggongi aka parbegu tu ibana mamak kirim aka bangso. Rap manjaha maita dia 10 tolu. Alai gokma di basa-basahon debata napuna pakirimoni Tuhamu ragam ni halalas ni roha do dame di bagasan haporseon asalam sumuruk kamu marpangirimon pinar gogoan ni tondi berbadia ima sahatna martua doaka na tumangion hata ni debata jalan nau peopsa. Amen. Tahati-dakon maha porseatai songon na hitandadakon di dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogu na satu dosan natu palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuan ni si Maria nagabe-gabean sentondi perbadia andorang so habubuan ido tuhata natu mau na bernit di pahuman ni silatus namate terpaja do ibana di hau pinar silang natua tu banotoru dung ditanom na mula mangulu di hari patoluhon namanai tu surgo lahudu di siamun di debat amanai pargogu na satu dosani di sima ibana pai mamula sogot tutanon mahumi halak namangulu dohot namate au porsea ditondi perbadia jala adon sadahuria nabadia
Huria hatopan nela Kristen akan nabadia, dohot diasasan dosa, dohot diatain namando, mulak mangulus sogot daging ni halak nang mate, dohot di hangluan nasora suda. Amin. Shalom. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 Desember 2020 sada. Parmingguan di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu sadarion Minggu 10 Desember 2020 sada, di Patupa pukul 6 WIB, pukul 10 WIB, pukul 10 tolu WIB, pukul 10 6 tolu puluh WIB, dohot pukul 10 WIB, dohot hatotuan sada. Daya tampung ni gereja Holland 375 halak di Ganup Parmingguan. 2. Ruas nanaeng marminggu nunga manjalo vaksin paduahon. 3. Andorang somasuk tu gareja jolo check-in di aplikasi Peduli Lindungi. 4. Dung keluar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. 5. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Sude parmingguani di Patupa Marhite tatap muka dohot live streaming. Pelian tahun 2020 sada. Ruas nong pasahaton pelian tahun 2020 sada dang sikop dope songon nata anggarhon di tahunon. Holland 34% dope. Moliate ma di ruas ni Huriata naung pasahat pelian tahun na. Tu akar ruas naso mangalehon pelian tahun 2020 sada dope, dipangido dohot gomos, asa di pasahat ma, songon tanda hamoleoteta di aka pasu-pasu nong tajalo sian tuhata. Pandidion nabadia, Minggu 10 Desember 2020 sada, di parmingguan pukul 10 WIB, Patupau ni Huriata do pandadian nabadia tu poso-poso. Torop ni dadanak namanjalo pandidian 10 walu halak, 10 dak danak bawa, walu dak danak boru. Barita Natal. Ibadah Natal keluarga Kamis 20 Desember 2020 sada pukul 10 WIB, Patupaon ma Natal keluarga HKBP Rawamangun. Hombar tusi tusude ruas ni Huriata asa Patupaon Natal keluarga di Bagastabe. Jala adongdo buku acara di Patupa Huriata. Pesta Natal umum dohot tutup tahun manang tahun baru. Jumat 24 Desember 2020 sada, dohot Sabtu 25 Desember 2020 sada, ima pesta Natal umum. Jumat 24 Desember 2020 sada, Patupaon ma 2 hari ibadah, ima pukul 10 WIB, bahasa Indonesia. Dohot pukul 10 WIB, bahasa Batak. Buku acara di Patupa Huria. Sabtu 25 Desember 2020 sada, Patupauta do 5 hari ibadah, ima pukul 6 WIB, dohot pukul 10 WIB, bahasa Batak, pukul 10 tolu WIB, pukul 10 tolu puluh WIB, dohot pukul 10 WIB, bahasa Indonesia. Di sude ibadah Patupado Marulau Nabadia. Buku acara di Patupa Huriata. Minggu 26 Desember 2020 sada, Tapatupado Parmingguan Songon Nasomal, ima pukul 6, pukul 10, pukul 10 tolu, pukul 10 6 tolu puluh, dohot pukul 10 WIB. Ibadah pukul 10 sia, ima ibadah pesta Natal paduahon. Jumat 30 sada Desember 2020 sada, Patupaon do 2 hari ibadah tutup tahun. Ima pukul 10 WIB bahasa Indonesia, dohot pukul 10 WIB bahasa Batak.
buku acara di Patupa Huryata. Sabtu, sada Januari 2022, pukul 00 WIB, ima partangyangan bona tahun di Bagas Keluarga Tabe, Jala Adongdo acara di Patupa Huryata. Pukul 10 WIB, di Patupa Huryata do partangyangan bona tahun manang tahun baru, mar bahasa Batak di Gerejata. Di sosohon tusude ruas ni Huryata, asa hot mandohoti protokol kesehatan, unang membuan barang-barang berharga, dohot kendaraan tu gereja. Jala aka ruas na membuan kendaraan, asa diparkir ma di SMK Pembangunan Naung Pinarade. Titing naing marbagas, tikting parjolo, naing manjalo pasu-pasu parbagasan, ima Irwan Suryadi Lumban Gaul, ruas ni HKI Seka Nauli Pematang Siantar. Anak ni Amata, Sintua Budi Lumban Gaul, tubuh ni Inata, Dona Boru Simorangkir, Dohot Orwana, Dini Andini Putri Perdana, Boru Nenggolan, ruas ni HKBP Rawamangun, Wek Kayu Putih Kampung Polri. Boru ni Amata, Dr. Andus LAM Nainggolan MM, MBA, tubuh ni Inata, Sinta Pinta Dame Boru Sitohang. Pam masu-masun hari Jumat, 7 Januari 2022 di HKI Seka Nauli Pematang Siantar. Tuhatama nama masu-masu nasida, gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tar lumobi di joloni tuhata. Ruas namonding. Rabu 15 Desember 2020 sada, nunga jumolo monding sahalak ina, ruas ni Huryata, Kesiana Ojak Boru Tampu Bolon, umur 76 tahun. Hina baluhon ni Amata, Hotman Osman Pangaribuan. Alamat Jalan Asam Gede Sada, nomor Sada, Utan Kayu, Jakarta Timur, Wik Utan Kayu, Kayu Manis. Tuudian Jumat 10 Desember 2020 sada di TPU Menteng Pulau. Tuhatama nama ngelehon gogo dohot pangapulion di keluarga na marsi taunoni. Pelian dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting naung pinarade ni Huryata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu pauta bahen sangap di goarna. Songonima tikting di Huryata Minggu Sadarion Maloyate. Dameni debata na sumurung sian sadaut naroha. Di mana mengaramoti hati-hati doh pikira munabi. Marhiti-hiti Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhata di minggu Advent Paupatonon tangihonot tamahatana na tersurat di Yesaya 7 ayat 10 rodi 16. Akop ni do Jehovah ma
madok siahas songonon. Pangido sada tadda di Hosea jauh bade Batam. Pangido sian benua toro, manang sian benua gijang sahali. Jadi nina siasma dangolo au mangido, asaunang huujuni jahuba. Jadi nina si Jesaya ma uatangi hok kamu malepino perni si David. Dang dope saya hamu paururu hojolma do de batakku naeng luzamuna. Dibayania para Tuhan sadiri ma mangalehos sadatar di hamu. Idama gabi-gabi yang masa dan amar baju jala tumubuhon sada anak jala bayanon nama goarna Immanuel mantiga do situ niluba panganonna pai mariboto mabolokon najat jala mamilit nadinggan. Aitaga sodiboto dak dana hidup mabolok kon najat jala mamilit nadinggan tarulang matanoi nahina raja nina dua raja i nabiaram munai ima sana. Hurian itu hatta malas ni roha hita sadarion ala tolhas hita tuminggu adven na paubat tonon. Jala dipakudingi debata hita babua debata do dong atta. Sian hata hebir im lapatan na bersama-sama atau imanen atau rab. Jala anu lapatan na kita semua sebagai komunitas yang diselamatkan Tuhan. Jala el debata. Alani mulai dok Immanuel debata dongata di tongat-tongat ma debata nuaeng. Alai boy do nang di tongat-tongat ta debata alai hita dang di tongat-tonganin tuhatai. Tupa debata do rab do tita hape hita rang rab do ibana. Jalai mat fen na papatonon na perpudion suku-suku na ubal gatuita. Pabuan ang rap boy tatuhatay manangdang. Selama opak minggu adven padudut tita memasuki minggu-minggu adven sebelum Natal. Biasanya molong sa macam sa deadline yak kaulaon. Molo na marsitutu do ibana mangula hotsa ikos say lozongon na ulaon nai asa unang luangan ibana saha ro di hari parpudi. Alai molo lang dihangoluhon imana deadline parpudi tikin amat say leket laho manomono na tinomutomui buri malua dalam adili bana ujunga mari suang masudi panaunamona saliling akatik kinaung salpui. Ala itu ani matol hasita tuminggu adven na paupat tonon.
Dipakulingi debata do hita pabuan asohea, debata marsobu-sobu mida hita. Pabuan asohea hita pujung di lawas tuhatai. Atik pe hita mungkin jojo memujung tumadikon ibana. Dang hea di pasobu debata ngoluta pujung dia sianganon. Lairo do ibana manopot melawat hita kana borsea di ibana. Ahape sahita, ahape perdangolata, ahape holsom, ahape sitaonomu, malang narugi ho malang namarutung, malang namabiar hitalani omikronon, termasuk korban niak kadongata Semeru, natongon martiburak nuang di Jawa, debatado dongata saluhutna. Di baini hita perak madoho tuhatai. Asaunang patabak tapak hudul pulik-pulik padohan. Alaboy do memang badata di tonga-tonga ni gerejaon. Alay to di tararat. Tang benoto tu dia lau mangaran. Songonido nang Raja Ahas diturpuk nata zahaon. Rapdo debatado hotibana. Hape ibana dang rapdo tuani. Iban na Roma sa porang siro Efraim. Naeng madopang Juda niuluhon ni Raja Ahason. Alay dang oloy bena mga sahogogo ni Tuhan ni. Balik salaway mana maroding-oding tu Raja ni Hal Asur. Alay dito ng imana gumugo Raja ni Asur siya debata mga linggomi ngoluna. Tudos tu sada duri-duri dui. Melodung asing-asing lakani anak boruon. Tupa sa dingani-ngani mahalik naon. Hape halik naon ngamilik ni halak. Manang sada ina-ina nasohapo sa dito nga ni bagas na. Say burzu amat tadi si hadauan. Tumangyak ko ni natay. Hape nga tu pamilik ni bawan asing. Ina naso setiyay. Terus tu siro ng pangalahon ni Ahas di turpuk taon sa nga ni Jehovah. Hape dang Jehovah bedi puji. Alay de bata sileban doho Raja Asur na ni pangasahon nai tumibo siyan gogo ni de bata sadiri. Di bani ada orang sotol hatsi ta memasuki minggu Natal di lewat Advent paupat tenon nangi kodau sian hita aka bohi nomor 2 bertuhan secara dikotomi alai kosada pangalaho nasada songon dayom mual molodung sada nian hatana sada madohot pangalahona. Hamunak kada mangdohot dainang. Nang pesongoni takang irohan ni Raja Ahason alay dang pitor di pasobo de batay ba na mago. Dak pitor somaho, dak pitor ninna. Alay di pagkulingi do pe siya hasi madok pangido matada siya banua gijang nang siya pertibion. Mintalah tanda baik dari sorga
maupun dari bumi ini. Sebab Tuhan mau mengatakan Tuhan yang punya kuasa di atas, Tuhan juga yang punya kuasa di bumi. Dia adalah Allah yang omnipotens, Allah yang omnipresens, Allah yang tidak terbatas oleh ruang maupun waktu. Di bawah pangido maahas, tada siya benua gijang, manang siya benua tongau. Alay dang dipekko ni mana pertikian na leheti. Dangi perhasyang imana tiki na dinggani. Gariada say sira na burzu ibana madok. Dangolo au mangujuni debata. Hape sa sitong nga rohana do na solo. Mangoloy hata ni Tuhani. Saira na hormat may daon padohan na. Hape silemes do yang gorohana. Saira na makasya ti debata may daon pangalahona. Hape rohana pamaupod do anggo di bagasan. Saira na jolman na uduk tu debata do anggo padohan na. Hape nang lohok dorohana dohot todina tu debata sileban. Bebena do pamangan namar Tuhan. Layang gorohana rohana sibulisod do. O mazozo tu hita di minggu pak opaton at fenon. Adorang sotol hasita makaol poso-posoi ngangikon sisada roha tada toddi kita makanguluhon ibana di bagasan ngolutta. Nang pedang dijakon ibana sainari dok musedia saplopa idama. Gabi-gabi masada na marbaju. Hopartenos haalma, seorang gadis perawan yang virgin, yang tidak tersentuh nasomar lauk, dilihat debata tuhita. Sada silehon-lehon debata semacam kreasio ex nihilo, bahwa Tuhan sanggup mengubah hidup manusia dari nol sekalipun kepada hal-hal yang lebih besar. Soni mabasan debata mernida siya hason nang mernida hita babua di dongan debata do hita di minggu-minggu advent paupat tonon jalai ko tolhasita ni atu minggu las ni roha gok olop-olop di bagasan Tuhatai. Karena itu tugas kita sekarang minggu Advent ini adalah membengkeli diri kita masing-masing. Membengkeli hati kita masing-masing. Di mana ada baut mur yang sudah rusak karatan diperbaiki. Dan kalau Tuhan yang membengkeli, pasti tidak ada baut yang lebih dari diri kita ini. Dah songo serge-terge rupa nidok, bengkel sidik kalang, kalau sudah dipasang lebih bautnya. Tapi Tuhan tidak pernah membengkeli manusia lebih daripada baut. Manang songo sada anak boru, narosian huta-huta na sumanada si preset na sohea marribonding na sohea pola tiap hari marsampo sudehi tama merengon boidorwa. Tapi kalau Tuhan ibaratnya sudah mensampoi,
sudah membedaki dengan wangi, maka yang jelek itu pun bisa menjadi wangi, menjadi cantik, menarik, dan menyenangkan. Nang gebisoni hitanian dibengkeli tu hatai. Manang nang ringsek pemobil nang sega tawa ini, alai dipature, diamplas, ditopa, dicet kembali oleh Tuhan, sehingga hidup kita betul-betul menjadi lebih baik. Sebelum Advent keempat ini berlalu, siapa di antara kita Bapak Ibu yang membuat krans bunga pintu di rumahnya? Janganlah Advent ini berlalu sebelum 3 makna pokok utama kita hidupi dari krans bunga pintu itu. Pertama, di situ ada lonceng. Apakah itu lonceng kematian atau lonceng anugerah? Maka setiap orang yang merayakan Advent dengan krans bunga bulat di pintunya, dia harus tetap siap sedia melakukan kebaikan dalam hidup ini. Lalu kedua, di situ juga ada buah. Sia-sialah setiap krans bunga Advent di setiap pintu yang kita buat kalau tidak ada buahnya dalam hidup kita. Dan terakhir itu krans bunga bulatan sebagai pertanda bahwa hatimu telah bulat dimasuki oleh Tuhan Kristus yang akan lahir itu. Tidak ada lagi keraguan bertuhan dalam hidup ini kecuali firman yang sudah hidup di dalam hati kita masing-masing. Lumobi ma Tuhan wakamata doinata nama buan danak terdidi. Al surah gazang te kita na yang paturangot donian tulu pokok lapatan ni padidionon. Alay sada mazolo matsarikot hupat orang. Taringot tu pada muna na perzului. Ima jajimuna nama dok dipangidoro hakku dipangidoro hanami naing didion danahon tu bagasan nahu hapur sehami. Banyak orang tidak merasakan penting janji ini. Bahwa anak itu sebetulnya dibaptis kepada mutu iman daripada orang tuanya. Oleh karena itu sebetulnya pertama-tama orang tua yang membawa anak dibaptis, yang pertama-tama memperbaiki imannya harus orang tuanya. Sebab kepada kualifikasi iman itulah anak itu dibaptiskan. Doma si anak kamat tanah sayolo guit tuinat tanah asing. Alay mulolo guit tamu. Didiri tu sada iman ni aman olo guit madat danai. Manang sayolo misalnya sada ina malaboku ekella tu sada ama misalnya anak itu dibaptis kepada iman seorang ibu yang suka seperti itu. Sebaliknya kalau ama dan ina bersama-sama beribadah, sama-sama berdoa, sama-sama ibadah keluarga, maka seperti itulah anak itu dibaptiskan ke dalam iman daripada orang tua. Di ini margugu maka amata selamat ma tuaka yanakon na terdidi jala merhiti-hiti partisipasinya ke orang tua gabe generasi masa depan akai anak kotai
nang tua katiki nanang roh. Selamat Advent, selamat memasuki Minggu Natal Marihita. Salut na martang yang maita. Mauliate puji-pujian hosobaho kami tuho ali Tuhan. Ala berzuro hototong memakulingi hai marhite-hite hatam na badiai. Hami doko barat ni Raja Ahas na takkangi. Nasayolo patujuluhan guguna doho pikiran na. Hapenung ngaro Tuhani laho mangurupi bana. Hape balik salau di bana mengaluli guguna asing. Maroding-oding. Lubi siyan gugu na pinasaha ni debata atu ibana. Alay Tuhan ima Tuhan. Dang pitur gotap di waiko holong ni roham tu Raja Hasi. Songoni manang Tuhami. Zo tami mapersuadahon holong ni roham. Di bahini sotung pitur sumurut bohim mernidahami ake anak komu. Najozot mengulahon na sohobar tulomo ni roham. Alay sa itotong baritahon barita nauli hatam. Jala sungguli hami nang nuaing pe. Molorari hai mazalotad da siya banua gijang daw siya banua tongaon. Radi dua kata dahalongangan bainommu dia akan naporsea diho. Aigo gohua somportibion di tangammu dogo gunarong di benua gijang di benua tongan nang di benua torupe. Hodo debata pergugu na suhatu dusan papos marohanami asa saya tuktong marsigat tuktuho hami. Dia kabir ni rohanami, dia kaholso ni rohanami, dia kasih perkilohonon ni rohanami, rodi pangisobu ni COVID-19 nang Omikron, sungunita henang akadongan nami, korban bencana Semeru, doh mahami di Tuhan martangiang, asaho manamangenet akan aduk tuhi. Sian baga sarrohna sida saluhna. Samarhite-hite minggu Advent manamu Natal. Tarida nang solidaritas nami tak katangyang ngami. Rudi yakkapabenan nami. Di tonga-tonga ni hazol maun nami. Ali Tuhan nangpe menuda roja ni ahasi. Nang rohanami alai nang pe menudda rohani hazol maun dang gabi suddat to mangalehon baga-baga haluauni ditongos sodo sada namerbaju lau tumubuhon anak ibana zalapapetua warana sugut harajauni jalai menanang pestahonon nami marsugut do piga-pigarin nang salpu nang gukma Tuhan baga-bagai marhite-hite si Maria na tumubuhon poso-poso si buwan haluaon di saldok portibion di sodo Tuhan naka ruas ni huriam na mabuan anak boru yanakon na majalo padidion asi maroham apehom matangammu nalabohi tuak ka poso-posoi songoy nang tuak ka natorasna asa gabiak ka anak na bisuk anak na burzu akka dadana na hipas-hipas ramotan niyak ka natorasna lumubi manugunugu akka yanak ko ni marojahan tuhaporsyaw na pulin sian akka natorasna. Mauliate madiholi Tuhan, pasu-pasu akka ruas ni huriam na tongon,
di bagasa parsahiton Nyonya Numarni si Hobbing, Situa Heria Suta Barat, Edison Hutapea, Renaldo Aritonang, Nyonya Huta Barat Tinorma Simanjuntak, Lintor Mulia Panjaitan, Seisa Manurung, Pandapotan Hutahayan, Budiman Sihite, Nita Sinuhaji, Doho sudi taheyak kana tungod dirawat, pemulihat di bagas Nabi, pasikop matuhan hahi pason nasida, nang hahi pason nami saluhutna. Marhite-hite Yesus Kristus, martangiak kami Tuho. Amin. Meredehi tahu pasapelean, merehiti kiuris di Jabu, manang langsung tujulu di Permenggota. Oh
Muriani itu hatta masuk mahita tu padidion nabadia. Marede hita nomor 146 ayat sada dohok 2. Zong mahamusudina toras. Ni nama buat danak terdidik. Martang yang maita. Mari ite gowarn de bata ama do gowarnya anak na Tuhan Yesus Kristus do todi perbadia. Amin. Alia manamina di Banua Gijang naroro hami tu zulum mabuan akkada danahon. Saya si maroham jalo manasida gabi anak komu. Pasu jala pergugui manasida. Mangeahi hanguluan sugut. Marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hamuak karongan nama buat danak sididionon. Tangyo kauma jolo hatani Tuhan Yesus. Lao mahamu tulia pertibion. Ninna madok akasisiana. Podai hamu masaluhu bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goran de bata ama. Anak dohot todi perbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nautonahon itu hamu. Zalai ngok ma bege hamu inang tuson Zalai ngok ma sayna dong anak kru hamu ganu pari rasi rasaro ajal nihas yang anon manangi sena perseado nididi dapotan hanguluan alaina saporsea honauhum sugut. Tangiok kamu do hatana tersurat di surat nasi Markus. Adong makan nama buat danak tu Tuhan Yesus. Asa di jama. Alai di picang akasisian naima nama buani. Jadi diung dida Tuhan Yesus si sugu marohana. Didok emak. Luas samu makada dana hiro tuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajaon ni debata. Na tuturu na hudo hotu hamu. Manangi sepe. Anggo sosongod dana ibana majalo harajaon ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akkada danahi. Dia pehom matangan na tunasida. Ma masu nasida.
Nuaing pe suri hamu natoras nama buat danak si didionon, rakma hamu makatidakon ha persyatai. Atau ngalusiamu mahata na husukut tonon nuaing tuhamu na parjulu di pangi dohamu nuaing didion akada danahon tu bagasan ni na hina persiamu na alusiamu ma beha naolo dohamu mamudai anak komu naon asa diboto jada dihutun nasida hatani debata alusia muma. Naolo dohau marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria protestan. Asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusia muma. Atong romahamu tapasa ma akala danahi tu padidion na badia. Ali Devano Radi Situmorang Udi di maho tubagasan goreng debata ama do tubagasan goreng anak na Tuhan Yesus Kristus do tubagasan goreng itu di perbadia. Amin. Niramoti Tuhan debata maho dia babong mot Tuhan razona ola nyon rodi sa liling ni liling na. Amin. Ale Jonan Pebrian Nababan Udi di maho tubagasan guarni debata ama doho tubagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus doho tubagasan guarni to di porbadia sai diramoti Tuhan debata maho di habot mon Tuhan rajau ni debata ola nion rodi saliling ni lelengna. Amin. Ale Eunike Wilona Tabunan di maho tubagasan gor ni debata amang do tubagasan gor ni anak na Tuhan Kristus do tubagasan gor ni todi perbadia. Amin. Di
pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama o diha bobongot mon tuara zona melanyon rodi saliling ni lilingna. Namanya? Amin. Ale Jesslyn Victoria Namora Simbolon. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Dohok tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Dohok tu bagasan guarni to di Porbadia. Sai ramon Tuhan di bata maho di habong mon tu harajau ni di bata. Olak nion rodi saliling ni lelengna. Amin. Ale Judith Glory Adriel Sihombing. Udi di mahu tu bagasan guarni di bata ama. Dohot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu jala diramu di Tuhan di bata ama. Ho di habot mohon tu bagasan harajaun di bata. Olak nun rodi saliling nililingna. Amin. Ale Ajio Radepa Simanjuntak. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni ton di Porbadia. Amin. Saidi ramoti Tuhan di bata maho di habongot mon tu harajaun ni di bata. Olak nion rodi saliling ni lelengna. Amin. Ali Hariara Ramos Hutahayan. Udi di bagasan guarni di bata ama. Dohot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho dia mohon tu bagasan harajau di bata olat nyon rodi saliling nililingna. Amin. Ale Helixton Rico Nagendra Situmorang. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Dohok tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohok tu bagasan guarni ton di Porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di bata maho di hawot mohon tu harajau ni di bata. Olak nion rodi saliling di lelengna. Amin. Ali Jules Rafael Delano Aruan. Udi di maho tu bagasan guarni di bata. Dohot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni todi parbadia. Bagasan harajaun di bata. Olatnya rodi saliling nilileng. Amin. Ale Maruli Tua Situmorang. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Dohok tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohok tu bagasan guarni to di Porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di bata maho di habongot mon tu harajau ni di bata. Ola nion rodi saliling ni lelengna. Amin. Ale Felicia Marta Eliora Pasaribu. Idi maho tu bagasan guarni di bata ama. Dohok tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohok tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di bata maho di habongot mon tu bagasan harajaun di bata olatnya rodi saliling nilileng. Amin. Ale Keiko Ruth Tio Bernike Simanjuntak. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Dohok tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohok tu bagasan guarni to di Porbadia. Sai diramoti Tuhan di bata maho di habongot mon tu harajau ni di bata. Olak nion rodi saliling di lelengna. Amin. Ali Elora Davina Adriela Pangaribuan. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Dohot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di bata maho di habongot mon tu bagasan harajaun di bata olatnya rodi saliling nililengna. Amin. Ale Kaleb Nalom Nenggolan. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama.
dohok tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok tu bagasan guarni to di porbadia, sai diramoti Tuhan di bata maho di habongot mon tu harajau ni di bata, olak nion, rodi saleleng di lelengna, amin. Mulak mahamu. Ale Lionel Sebastian Yosia Huta Barat. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Dohot tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni to di parbadia. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di habo mon tu bagasan harajaun debata lot nyon ro di saliling lilingna. Amin. Ale Darren Bisar Nathanael Lumban Raja. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Dohok tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohok tu bagasan guarni to di porbadia. Sai di haramoti Tuhan di bata maho di hawot mohon tu harajau ni di bata. Olak nion rodi saliling di lelengna. Amin. Yang mana si bungsu ini? Oke, geser sini dekat sama, dekat apa-apa, diri aja. Ale Repo Gustira Parsaulina Latisa Lumban Gaul. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Dohok tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohok tu bagasan guarni to di korban. Jauh di bata. Olak nion rodi saliling di lelengna. Amin. Ale Reina Septauli Partuani Lapia Lumban Gaul. Hudi di maho tu bagasan guarni bata ama. Dohok tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohok tu bagasan guarni to di porbadia. Sai diramoti Tuhan di bata maho di habokot mohon tu harajau ni di bata. Olak nion rodi saliling di lelengna. Amin. Jong-jong mahamu sulina toras ni mabuanda danak. Marede hita nomor 145 ayat sada. Tuhan debata manami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasata miyak kada danahot tuho. Jalai jak kokoro na sida gabi anak komu. Marhite-hite padidion na badiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanahon. Zala gabi panea di hanguluan na saliling nililing na. Asima roham doh dia kana toras nidak danahon, sai pargugui, jala ajari mana sida manugunugu dak danahot tuho, asarap nasida taruli, dia ka artani harajaumu. Amin laus rimma hita jongjong.
Pasaha mapeliatta tua dupan debata martang yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sila leon na denggan dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabewap na hudjus di zulum. Paso-paso may jala ramoti. Asaho parhasyak kami pilihanon. Pati bulhok karazaw mo dito nga tonga ni Huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam hutad dahami, gudang ni sileo-leo mito hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sedarion hangoluan siap hari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan, na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu panguzunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor homma damena tutodim. Sok kamu seranai. Si mamu. Hamunak kadamang dainang hahanggi kipinaribot. Sumurung matu hamuak kamanami na namin na mabuadat danak terdidi. Sudah kami pangula perdita pelayan HKBP Rawamangun. Pasahaton selamat Advent. Laos tatomu-tomu ma pesta Natal tu tikina jonokon. Horas marihita saluhuna. Tuhan memberkati.